Ukioq manna perorsaanermik Ilinniarfik Ilulissaniittoq ukiunik 30-nngortorsiorpoq. Tassa inulerisut inuiaqatigiinni pinngitsoorsinnaanngisagut tassani ilaatigut ilinniagaqartarput. Pipaluk, taamaammallu pinngussanik assigiinngitsunik nerrivimmiititaqalaarpugut. Tassami meeqqat inuusuttullu perorsaasut inulerisullu ulluinnarnik sullittarmatigit. Ja. Ullumikkullu tassa taamatut malunnartitsineq sooq pingaaruteqarnersoq siunissarlu eqqartulaassavarput. Pulaartugut tikilluaritsi Arnaq Brønlund, perorsaasut ilinniarsimasut kattuffianni siulittaasoq, aammalu perorsaasoq Heidi Trondheim Egede, tikilluaritsi. Ilanngullugu tassa eqqaalaarsinnaavarput, qanorooqareerpat Kangiamiut nunatsinni amerliartornerat sammissagatsigu. Tamanna qanoq isumaqarnersoq inuillu naapitaat qanoq isumaqarfigineraat ilaatigut sammissallutigu. Siullermilli pulaartugut, pulaartutta apersulinnginnerini ilanngutassiamik perorsaanermut ilinniarfimmut tunngasumik takusaqaqqaalaassaagut. Perorsaanermik Ilinniarfik, taamanikkut Socialpædagogisk Skolemik ateqartoq, 1969-imi pilersinneqarpoq. Nunatsinni ulluunerani kiisalu ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni assigiinngitsuni tamani kiisalu kommunip sullissineranut attuumassuteqartunut isumaginninnermi perorsaasutut sulisussanik ilinniartitsinissaq siunertaralugu. Taamanikkut tassani taamaallaat pikkorissarnerit assigiinngitsut neqeroorutigineqartarput, taamaattumillu amerlasuut Danmarkimi ukiuni pingasuni perorsaasutut ilinniagaqarnissamut qinnuteqartarlutik. Taamanikkullu nunatsinni perorsaanikkut atorfiit 400-t pingajorarterutaat ilinniagaqanngitsunit atorfigineqarput. 1973-imi aalajangerneqarpoq nunatsinni perorsaanermik suliaqarfiup iluani pisariaqartitanik allatigullu paasiniaasussanik suliamut tunngasunik ataatsimiititaliamik pilersitsisoqassasoq. 1985-imilu misissuinikkut paasineqarpoq suliassaqarfiup iluani sulisunik 935-nik pisariaqartitsisoqassasoq. Socialpædagogisk Skolep ineriartortinneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq, taamaasilluni pikkorissaasarfiusartoq ilinniarfimmik taarserneqassalluni, ilinniakkanik naannerusunik taamaallaat neqerooruteqarunnaarluni, aammali ilinniakkanik ingerlariaqqiffiusunik arlalinnik neqerooruteqalissasoq, assersuutigalugu meeqqerivinni perorsaasutut, meeqqanik isumaginninnermut perorsaasutut, isumassuinermut ikiortitut ilaalu ilanngullugit. 1976-imi ilinniarfik nutaaq Nuummi aallartippoq ilinniakkat arlallit neqeroorutaalerlutik. 1977-imi perorsaanermik sammivilimmik ilinniagaq ilinniarfissuarmut inissinneqarpoq. 1995-imilu Ilinniartoqarfik Ilulissani aallartinneqarpoq. 2004-mi najugarisaq qimannagu perorsaasutut ilinniartoqarsinnaanngorpoq. 2008-mi perorsaasutut sammivilimmik bacheloritut ilinniakkami holdit siulliit misiliummik suliniutit Ilulissani aallartipput. Aaqqissuut aatsaat 2019-imi pisortatigoortumik atajuartussanngortinneqarpoq. Inatsisimmi tunngavimmik tamatuminnga najugarisaq qimannagu perorsaasunngorniarneq ilinniakkatut atorunnaarsinneqarpoq. Tassani Sisimiuni aamma Qaqortumi immikkoortortat atorunnaarsinneqarlutik. Ullumikkut perorsaanermik ilinniarfik Nuummi aamma immikkoortortaqarfeqarpoq. 2023-milu Ulunnguaq Markussen ilinniarfimmi pisortanngorpoq. Qanoq ippa takullugu ilanngutassiaq? Eqqarsariaammarnaqaaq aamma tusarlugu ukiut 30 kakkaak utoqqalineq. Taava eqqaamasarpassuit SPS-erallaratta. Ja. Sarsuapput. Ja. Arnaq. Sukkaannaq. Ukiut sisuuginnavittarami ila. Ilumut. Arnaq, perorsaanermik ilinniarfiup taamatut ukiunik 30-nngortorsiornera kattuffissinnut qanoq isumaqarpa? Tassami isumalerujussuuvoq perorsaasut kattuffianni NPK-mi sulianut assigiinngitsunik suleqatigiiffigineqartarpoq. perorsaanermi ilinniarfik. Aammalu perorsaanermi ilinniarfik siulersuisoqarnikuuvoq. Siulersuisunilu NBK-minngaanniit peqataasoqarnikuulluni. Ukiut kingulliit taakku atorunnaaraluartut, kisianni aamma suleqatigiinneq ingerlajuartussaammat, arlaatigut pisassaqalertilluta eqqartuillutalu naapeqatigiinnerit ingerlattarput SPS-imi soorlu pisortaasoq Ulunnguaq eqqarsaatigalugu naapeqatigilaarlugit imaluunniit sulisut naapilaarlugit, aamma naatsorsuutigaarput suli amerlanerusutigut suleqatigiiffissaqarluta. Ilinniarfik perorsaanermullu ilinniarneq ilissi tungissinnit isigalugu maannamut qanoq ineriartornikuua? Tassa ilinniarfiup ineriartornerani NBK-milu malinnaanermi maannakkut oqaatigisinnaasaq soorlu oqarneratut 2019-imiilli assigiinngitsunik ilinniakkanik pimoorussilluni qaffassaanissarlu eqqarsaatigalugu aalajangersukkat aammalu tassani ammaffigineqarsimanerput NBK-miit siunnersuuteqaraangatta ilinniakkanut pitsanngorsaatissanik aammalu ukiorpassuit pitakuutut naammassereernikut, taakku bacheloreqannginnamik. Taava periarfissaq atulersinniarneqarnerani sukataarutit piviusunngortut ukiup affaa ilinniartoqarsinnaalertut bachelorinngorlutik uku pitakuutoqqat. Tamakkukujuit periarfissaq ammakaannerini peqataasimalluni kattuffiup tungaaninngaanniit nuannerpoq aamma suli qilanaaruteqarpugut ilinniakkap soorunalimi suna tamarmi nutaanngoriartormat nutarsaaffigineqarnissaanut sillimareerluta piareersaatissanik siunnersuutissaqaqaagut suut sakkussat qaffassarneqartariaqarnerinut. Heidi, tassa eqqaalaarpat ukiut ingerlapallassimasut. Illit isumanni nunatsinni taamaattumik ilinniarfeqarnera qanoq sunniuteqarpa? Qularinngilara soorlu ulluinnarni suliatsinni suliffinniillu ilinniartitaaneq amerlasoorpassuit ilaa naapinnikuuagut, ineriartortitsinerit, Kalaallit Nunaanni suna amigaataappat tassuuna tungaatigut soorlu ilinniartitaaneq ineriartortuaannarnikuuvoq SPS. Pissanganartuaannarnikuuvoq, taava ulluinnarni soorlu sullissilluni uanga soorlu ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi perorsaasunut amigaateqartuaannaavinnikuulluta, taava ilinniartitsineq. Kalaalerpassuit perorsaanikkut ilinniarfimmiinnatik aamma sullissipput. Taakkua aamma pikkorittorpassuarnik ulikkaarpoq, ilinniartilaaginnarlugit tigoraasorujussuupput. Aporfigiinnartarpaat qallunaatut saperaanni. Tassa tassuugu erniinnannguaq perorsaanermi ilinniarfimmi pisortaq Ulunnguaq Markussen ukiuni 30-nngortorsiornerani atatillugu tassami apersulaassavarput. Tassanilu nalliussinissaminut qanoq pilersaaruteqarnerat aamma takusaqarfigilaassallugu. Maani issiaqatigivara perorsaanermi ilinniarfimmi Ilulissaniittumi pisortaq Ulunnguaq Markussen. Ulunnguaq tamassa. Siullermik ukiuni 30-nngortorsiornissinni pilluaritsi. Qujanaq. Tassa taanna ukiuni 30-nngortorsiornersi eqqartoqqaalaariarutsigu qanoq ilinniarfissinnut isumaqarpa? Ja, tassa isumaqartorujussuuvoq ukiut 30-nngortorsiornerput. Immaqa oqaatigilaarsinnaavara tassa nunarput perorsaanerinut iluani ilinniarfimmi peqarnikuuvoq ukiut 56. Tassa siornatigut maani Nuummi piusimavoq, taavalu ukiut ingerlaneranni taamannak ilaatigut aamma ukua ilinniartut naammagittaalliortarnerisigut, nikisitserusunnerisigut, ilaatigut aamma atugassarititaasut eqqarsaatigalugit ima taamanikkut Inatsisartuusuni tassa Landstingit imaattoq. Aalajangersimapput tassa Ilulissani nuunneqassasoq, taamatullu 1995-imi Ilulissani nuunneqarsimavoq. Taava 1995-imi Ilulissaneereerluni massakkut ukiut 30 tassa Ilulissani inissisimanikuuvoq. Ullumikkullu aamma maani Nuummi aamma ima afdelingeqarpugut, tassa immikkoortortaqarpugut aamma ilinniartitsiffigisatsinni. Kikkut aamma ukiorpassuit. Ja, ja. Tassa ukiut ingerlanerini kingumut arlaannik eqqaasaqalaassaguit, qivialaassaguit, ilinniarfissinnik aqqusaarneqarsimasut, ineriartornermut tunngasut, taavalu immikkuullarisat arlaat. Suut eqqaalaarusuppit suut? Ja, immaqa una eqqaalaarsinnaavara Ilulissani pilersinneqaqqaarmat perorsaanermut ilinniarfik. Tassani atuartitsiffiusoq mikisunnguusimavoq, illup atuartitsiffiusoq. Taavalu aamma immaqa imatut pisariaqartitsinerup alliartuinnartillugu, taavalu aamma politikkikkut tassami perorsaasunut ilinniarsimasut amerlisarneqarnissaat anguniarneqartillugu tassa alliartuaarnikuusimavoq. Tassanilu siulleq 2010-mi Allissut pilersinneqarnikuuvoq. Taava ukiut arfineq-marluk qaangiummata suli aamma angininngortinnikuulluni. Taamaattumik ullumikkut SPS-imi atugassarititaasut pitsaasorujussuupput, nutaanik ilinniartitsiffeqarpugut. Ukua tassami ukiuni kingullerni ilassutaasarsimasut eqqarsaatigissagaanni. Taamaasillutalu aamma ilinniartuutigut atugassarissaartillugit ilinniarnerit ingerlassinnaallutigit. Taava uku ukiuni kingullerni nunatsinni pisariaqartitanut tusarnaartorujussuuvugut tulluarsartorujussuullutalu. Tassunga ilanngullugu eqqaalaarusuppara ukioq kingulleq handicapseminarertitsinikuuvugut, soorlu innarluutillit pillugit suliffeqarfiit ulluinnarni taakkunani suliaqartut isumasiorfiginikuuagut ataatsimooqatigalugit. Taannalu isumaqarpunga aamma ima alloriarnerujussuunikuusoq uagutsinnut, massakkut tassa studieordningivut uku ilinniartitaanermi maleruaqqusassat ilinniartitsissutaasut tassa tulluarsarlugit ingerlarujoorpugut nunatsinni suliffeqarfiit pisariaqartitaannut naapertuunneruniassammata. Tassa taakku puiunaattutut immikkut eqqaalaarusuppakka. Torrak. Tassa ilinniarfissinni ilinniarneqarsinnaasut assigiinngitsorpassuupput, inulerinermut tunngasut. Taakkua nunatsinnut qanoq pingaaruteqartigippat ilinniarneqarnissaat eqqarsaatigalugu? Tassa oqaatigissavara pingaaruteqartorujussuupput, pissutigalugu nunatsinni sumiluunniit najugaqaraluaruit perorsaanermut iluani ilinniarsimasumik immaqalu aamma inulerinermut iluani ilinniarsimasumik pisariaqartitsisoqarpoq. Nalunngilarpullu ullumikkut aamma pisariaqartitsineq annertoorujussuusoq nunarput tamaat isigissagaanni. Taannalu aamma uagutsinnut ilinniarfittut nunarput tamaat ila perorsaanermut iluani ilinniarsimasunut pilersuisussaanitsinni unammillernartoq taanna aamma annertuujuvoq. Ilaatigut peqqutigalugu ullumikkut ilisimasaq ilinniarsimasut illoqarfinni anginerusunut aalajangersimasunut katersuukkamik. Taamaasilluni nunarput tamaat anguniarnissaa uagutsinnut unamminartunut ilaalluni. Kisianni taanna aporfiginagu pilersaarusiornerit ingerlappagut, ilaatigut uku ungasianni atuartitsinerit ineriartorterujoorpagut, massakkullu aamma misileraanerit ingerlallutigit, ullumikkut aamma ingerlatsivugut ungasianni atuartitsinernik, uku qujanartumik ilinniartuutigut taakku pikkoreqaat uagutsinnut aamma paasinnilluarlutik ilinniartitseriusatit allaanerulaarnera misileraatigineralu aamma tigulluarlugu ilinniartippaatigut taamaasillutik. Kisianni tassa pisariaqartorujussuuvoq, meeqqat inuusuttut inersimasut immikkut pisariaqartitsisut, innarluutillit taavalu aamma utoqqaat perorsaanermut iluani ilinniarsimasunik pisariaqartitsipput. Inuunerissaarnissamut aqqutissiuisuupput tamatsinnut, taamaasilluta aamma uagut ila suliffeqarfiit sulisoqarniarnermik aamma pisariaqartippaat, ukua ilaqutariit eqqarsaatigissagaanni meeraasa ulluinnarni aamma paaqqutarineqarnissaat. Taavalu aamma atuarnerup kingorna ornittakkaat aamma ilaatigut perorsaanerulerusuni aamma qanoq pisariaqartitsisarput. Taamaattumik sunaluunniit kikkulluunniit qiviassagutsigit una ilinniagaq pisariaqartorujorujussuuvoq. Tassa pilersaaruteqarfigilluarparsi aamma. Amerlineqarnissaat taanna eqqarsaatigalugu. Ja. Ulunnguaq naggasiutigalugu 30-nik, tassami ukiuni 30-nik nalliuttorsiornersi. Qanoq nalliussissamaarpisiuk? Septembarip 12-ani illoqarfimmi malunnartitsivugut Ilulissani, tassani innuttaasunut ilaatigut nunaqqatigisimanerani taakkunani qujaniarlutalu sooq malunnartitsivugut. Taava taassuma saniatigut aamma sulisut nammineerluta aamma immitsinnut malunnartikkumaarparput. Taavalu aamma nunarput tamaat isigalugu perorsaanermut ilinniarfiup ilisimaneqarnerulernissaa aamma nittarsaannerusussaavarput tassa uuma ukiup naannginnerani. Ulunnguaq nalliussilluarniarisiuk, qujanarlu apersorsinnaagatsigit. Ja, uangalu qujanaq. Arnaq Ulunnguup oqaatigivaa tassa inulerisunik ilinniarsimasunut peqarnissaa nunatsinni pingaaruteqartoq. Taavalu tamatta tusartarunarparput amigaatigineqartartut. Tamanna kattuffimminngaanniit arlaannik oqaaseqarfigisinnaaviuk? Aap, tassami pisariaqartorujussuuvoq inulerisunik peqartuarnissarput, taakkua aallaaviullutik suleriaatsit assigiinngitsut ingerlanneqartarmata aamma imaaginnanngikkaluartut perorsaasut aamma inulerisut assigiinngitsut taasarpagut inulerisunik tassa peqqinnisaarfimmi aamma amigaateqartorujuuvugut. Kisianni uani perorsaasut immaqalu ikiortit aammalu pædagogassistentini aamma peqalernikuuvoq, taava aamma socialassistenteqarpoq. Neriuutiginartorujuuvoq siunissami amerlasuut aamma taakkunani ilinniakkani ilinniassasut. Soorunami kisianni una pingaarnerpaatut kattuffimmi oqariartuutigisarparput. Kissaatiginarpoq siunissamut perorsaasutut ilinniartut amerlanerussasut. Tassa taakkuummata aamma ukununnga ilinniarsimasunut tullernut siunnersuuteqarlutillu tunioraasartut. Ikioqatigiillutillu suliaq pitsaanerpaamik naammassisaraat. Taamaammat aamma SPS-iliusaa maannakkut atuutilernikoq kusanarpoq, maani Nuummi immikkoortortaminni perorsaasut ikiortitut perorsaasutut ilinniartunngortitsinikuupput kalaallisuinnaq ingerlatamik. Suliffimminni ima praktikkerlutik, ja, aammalu allanik praktikkerfissarsiorlutik. Taamatut ingerlatsilernerat ilanngunnissaa neriunarpoq siunissami amigaatigisinnaasatta ikinnerusinnaaneranut, tassami ukiut tulliuttuni tallimat qulit pensionertussat amerlasoorujussuupput. Taamaattumik nunatsinni pitsaasumik ingerlassagutta aamma ilinniagaq taanna soqutiginartuulluni pinissaa kattuffiup anguniagarivaa. Heidi, tassa illit perorsaasutut ilinniarsimasuuvutit, ilinniarsimavutit, ilinniagaqarputit. Ullumikkullu namminersortuullutit Ninnup pinnguartarfiani maani Nuummi ingerlatsisuugavit. Taamatut aamma sulisoqarnerit paasivara aamma perorsaasunik sulisoqartutit, tassami meeqqanik aamma sullissisuugassi. Ulluinnarni aammalu siornatigullu ullumi eqqarsaatigalugu ilinniarsimasutut imaluunniit ilinniarsimanngitsunut aamma suleqateqarnerup assigiinngissusaa sutigut maluginiartarpiuk? Ulloq unnuarlu suligallarama imaattoq malugisorujussuuara ukiorpassuit perorsaasuullunga kisimiillunga sulinikuulluni soorlu taamatut. Kisianni tassa nuannarisarakku aamma ilinniartitsineq, taava ilinniartitsineq ingerlattuaannaavinnikuullugu ulluinnarni aamma suligaanni soorlu ilinniartitsilluni ilinniartitsinera tigooraagaangamik taavalu soorlu takusinnaallugit ingerlakkaat assut uannut inakiinnaq aamma tunniussinartoq ila pisarama nuannertaqaaq. Taavalu aamma ukiorpassuit perorsaasutut sulinikuulluni pisariaqartitaa ila Kalaallit Nunaata iluani pisariaqartitaa meerartagut qanoq ittuuppat ila matoqqasut amerlasorujuupput isumassorneqarneq, ataqqineqarneq, oqaloqatigineqarneq ulluinnarni. Qanoq ittumik una avatangiiseqarunik ajunnginnerunersoq. Soorlu tamakkorpassuarnik ila oqaannartoqartarami perorsaasut amigaatigineqarpoq perorsaanermi ila sullissinermi, kisianni ulluinnarni qanoruna sullissinermi ataqatigiinneranut angusaqarnissarput tassaniinnerusarama uanga ilinniartitsigaangama pædagogisk i praksis taama taallugu. Ulluinnarni qanoq sullikkutsigit ajunnginneruva. Uku tioreerpassuit pulaffigineq ajorpakka ilinniartitsigaangama. Taanna uanga isumaqarama pingaartorujussuusoq soorlu. Ulluinnarni qanoq atorparput, meeraq naapikkutsigu, inuusuttoq naapikkutsigu, inuk naapikkutsigu, qanoruna tunniussigutta ajunnginnerunersoq inuttaanut. Tassaniittorujussuuvunga uanga suliani. Taava aamma perorsaanikkut ilinniarsimaninni assut Inuuneqarpunga, inuuneqarnikuuvunga soorlu angalaartorujussuullunga, pissanganartorpassuarnik suliaqarnikuuvunga. Ilinniarsimanngitsugummi tassami misiginavianngikkaluarpakka. Sinerissap tamaat angalaarlugu. Ja. Ilinniartunik aamma soorlu sensoriullunga. Selvstyregruppimi ilaallugu soorlu nuannersorpassuupput. Pissanganartorpassuup inulerisuuneq pissanganartunik ulikkaarpoq. Nuannersorpassuupput. Eqqartukkagut nuannersuarput aamma suli eqqartorsinnaagaluaqaagut. Kisianni aamma ilanngutassiamik takusaqalaassaagut tassa inuit naapittagut aqqusinermi qanermut isummersorpat. Perorsaanermik ilinniarfik ukiunik 30-nngortorsiorpoq, tassunga atatillugu perorsaasunut qanoq oqarusuppit? Perorsaasunut oqarusuppunga meeqqat paarilluarneqartarmata, ilinniartinneqartarmata, qujanarujorujussuaq meeqqagut sinnerlugit sulinitsinni paarineqartarmata. Uanga isumaqarpunga meerartagut pisuussutigigut perorsaanerlu taakkununnga assorujorujussuaq pingaaruteqarpoq. Taamaalillunga kaammattorusuppakka kalaallit itsarli aamma atugaat atorlugit atorluallaqunaqaat maani nunatsinni. Perorsaasut inuiaqatigiinni qanoq pingaaruteqartigippat? Pingaaruteqartorujussuupput ukiut siulliit inuuneranni ilikkagaqarnerannut uku ilinniartitsisuugamik soorlu oqaluttaleqqaat imaluunniit allattanertitartaaneq tamakkua. Taakkua meeqqerivinni vuggestueni annermik ilinniaqqaarnikuugamikkit taava isumaqarsuarsuarput tamatsinnut. Pingaarutilerujussuupput taakkuami sorlagigatsigit ila tunngaviliisuullutillu taava qanoq mikininnguatsinninngaanniit suut tamaasa misigalugillu nalunngilagut oqalussinnaanngikkaluaruttaluunniit taamaammat. Taakkua pingaartippakka aamma pingaartittorujussuuakka uanga nammineq perortitsigama Amerikami meeraqarama marlunnik Amerikami inunngornikut kisianni kalaallisut ilinniartinnikuullugit kalaallisut oqalupput. Illit nammineq perorsaasumit misiginikuusat nuannersumik eqqaasaqarsinnaavat? Amerlasoorujussuupput kisianni pingaarnertut eqqaasinnaasara suleqatigilluarsinnaaneri. Meeraqqitiutillugu suleqatigisinnaaneri naleqarsuarsuarpoq meeqqap peroriartorneranut tatiginnissinnaaneranut aamma naleqarsuarsuarpoq. Arlaannik susoqarsimagaangat attaveqatigiittuaannarsinnaaneq aamma taanna naleqarsuarsuarpoq. Qujanaq apersilaarsinnaagatsigit. Illillu. Uagut perorsariartornitsinni uagut asimiittuartarpugut soorlu eqalunniarluta aavariarluta aamma taakku pisuussutigivagut taakkulu aamma neriuppunga meeqqanut ilinniarteqqinneqassasoq nammineq immitsinnut napatissagutta tamakku tamaasa ilinniartariaqaratsigit. Kuka, qujanaq apersilaarsinnaagatsigit. Aa, suami tassa. Nuanni. Ila. Arnaq ukiut 30 tulliuttut isigissagukkit. Nunatsinni inulerinik perorsaanikkut ilinniarneq qanoq neriuuteqarfigaajuk? Takorlooruminarsassagukku immaqa nammineerlunga ukiut 30 isigisuusaarlugu, nerioqaanga, amerlasoorujussuarnik, perorsaasunik, taakkulu suleqataanik inulerisunik peqalersimassalluta. Heidi, illimmi uku inuusuttut perorsaasutut ilinnialerusuttut qanoq kaammattorusuppigit? Ilinniaritsi. Takorlooruminaarusakkami soorlu siumut ukiut 30. Ja. Nuannersorujussuuvoq. Aamma inuttut ineriartornerami ila soorlu inoqatimik avatangiisimik isiginnittariaasimut aamma ilaasorujussuugami taanna ilinniarfik. Ila tunniussaqassagutta aamma inuttut ineriartortariaqaratta. Unaannaannginnami taavalu aamma inulerisuuneq, qanoq kalaallisut oqassanerpunga, meget bredt, siammasittorujorujorujussuuvoq iluani soorlu utoqqaat, innarluutillit, sumiginnakkat, nalinginnaasut, meeqqat, ungaavaqqat, ilaquttat, sorpassuuvoq iluani ilinniarfimmi ilikkagassat taavalu sumi suliniarpunga, suliffinni ulikkaarpoq. Aamma nammineerlutit oqaatigivat, inulerisut ilinniarsimanngikkaluarit nunatsinni angalasimassanngikkaluarput taama misigisatit. Nuannersorujussuuvoq. Inuttut pissarsiaqarnartorujussuuvoq, inuttut aamma ineriartornartorujussuuvoq. Taavalu suliffippassuit assigiinngitsorpassuupput toqqagassat. Taavalu qanoq ingerlariarfissaq aamma toqqagassat amerlasoorpassuupput. Periarfissarpassuit. Iluu. Ja. Arnaq Heidilu, qujanaq unnuk manna pulaarsinnaagassi, oqallinneq suli ingerlasinnaagaluarpoq eqqartukkat nuanneraluarnermik. Ja. Katrine, tassa Kangiamiut aamma nunatsinni amerligaluttuinnarnerat. Illit maluginiarnikuuiuk? Aappi, maluginiarnikuuarput. Taamaammat aamma Qanorooqqareerpat sammilaassavarput. Ja.